لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. Şayet biz cadugerlere tabi bolard, eger şolar galip gelseler. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. Pes vakti ki sahirler cem bolup gelenne Firavun'a aittiler, aya bize muzduk rey ve caize berler mi eger biz galip bolsak deyip. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. Firavun aytti, beli ve elbette siz bana mukarrab bolanların cümlesinden bolarsınız dedi. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Musa cadugerlere aytti, siz taşlan ne emel taşlamakçı bolsanız. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Pes şolar özlerinin tanaflarını ve asalarını taşladılar. Ve ayttılar, Firavun'un izzatına qasam bolsun, tahqiq biz galip bolarmız dediler. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. Pes Hazreti Musa cadugerlerin eden işlerini görenden son öz elindeki asanı taşladı. Pes şolada iymege başladı cadugerlerin taşlan dağıtlarını ve yatan dağıtlarını. فألقي السحرة ساجدين. Pes sahirler şonu görüp Hudaya secde etyen hallarında özlerini yere taşladılar. قالوا آمنا برب العالمين. Ve ayttılar, biz iman getirdik alem cehanın perverdigarına. رب موسى وهارون. Musa'nın ve Harun'un perverdigarına. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. Firavun cadugerlerin Hudaya secde edip iman getirenlerini görüp aytti. Aya siz Musa'ga iman getirdiniz mi? Men size icaze bermekem. Elbette Musa sizin başlangıçdır. Size cadılık talim berenler. Pes tizlikte bilersiniz men size näme iş etjegmi. Elbette sizin ellerinizi ve ayaklarınızı tersinden keserin. Ve hemmelerinizi dara asarın. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. Cadugerler ayttılar, hiç zereri yoktur. Tahqiq biz öz perverdigarımızın tarafına rucu etýändir. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. Tahqiq biz umid etýär, perverdigarımız bizim hatalarımızı mağfiret eder diýip biz awwalyncı iman getiren bolmagymyz üçin. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. Ve biz Musa'ga vahy etdik. Men bendelerimi giýje alyp git, tahqiq sizi iýdiňizden gowga edilip iýdiňize düşüljekdir. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. Pes Firavun tamamy şäherlerini, goşunlaryny cem etýän mamurlaryny iýerdi. إن هؤلاء لشرذمة قليلون. Ve aytti, tahqiq bular bir az cemaatdir.
وإنهم لنا لغائظون وتحقيق şolar biziň gaharymyz getirendirler. وإنا لجميع حاذرون وتحقيق biziň hemmämiz bidar we ihtiyatlylarys. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. Pes Firavunlaryny özleriniň bagça bagyndan we çeşmelerinden we hazinelerinden we tilagly jaýlardan şu taryha edip çykardyk. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. Ve şu zatlaryň hemmesini Beni İsraillerge miras edip berdik. فأتبعوهم مشرقين. Pes Firavun we şoň kowmlary Musaň izinden kowga etdi.